السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Мархий бетта чухь да вай. Укх мархий бетта чухь цӀаккха хинна доацаш беса, вай цӀагӀа ламаз де дезаш, цӀагӀа совца дезаш, иштта болх эттаб вай. Тахан укх маьждига хозале а, укхун чухь бола чам а, адам укхун чухь хьадарс бар-кх. Адамашца цхьана жамаӀатаца ламаз дукхагӀа нах хиларца маьл дукхагӀа хилар дар-кх. ХӀаьта а ха иштта оттарах тахан адам лорадергдолаш, адама юкъе лазар даржаргдоацаш, адам лорадер бахьан керте а оттадаь, иштта ламаз цӀагӀа де аьнна кхайкарал деш берригаш Ӏаламнаха моттиг я вай. Дала вай деш дола Ӏибадат цӀагӀа дар а, Даьла духьа сагӀа даларца дале а, Къуръан дешарца дале а, ламазаца дале а, Дала ше къоабалдаь дӀаэцалда вай из. Дала вай мархаш къоабалдолда. Къахетаме волча АллахӀо ше ер мархий бутт дӀабалехь, укх маьждигашка юхадерза, укх чухь Ӏибадат де Дала товфикъ лолда вайна. Вай укх бетта чухь дукха къахьегаш нах ба вай. Вай массане а цу наха дуӀа де дезаш, уж нах вай къаман накъабоалаш, къаьстта чӀоагӀа къахьегаш ба укх деношка вай лораш. Цу лорашта юкъе дукха нах ба вай ца могаш хинна. Уж лораш а шоай дегӀамаш цу унахошта, царна хьалхара, из массайола хало хьатӀаийца, цу балха латташ ба уж, тахан тӀехьагӀа вай йоаккхача хана вай баркал ала дезаш, цар тахан хьабӀаргадайташ латтар доккхагӀа дола Ӏибадат да, шоай дегӀамашца цхьана гӀазот да, Дала ший элчан Мухьаммада духьа марха кхабарал совленна, дика хӀама цар дарал совленна, Дала цар даь долаш долча бусалба наха гӀона а, дарбана а Дала хозача къахетамца цхьана бекхам болба царна. Вай мехка Даьла къахетамца из дӀа а даьдда, мархий бутт къахетам бахьаш бена бутт а ба ер. Вай цхьаккха хӀаман духьа, цхьаккха хӀаман духьа вӀаший вай декъалургдолаш хӀама хила йиш яц вай. Укх балхагӀа, цхьацца лазарагӀа лоралуш, из моттиг хьаийца нах ба. Амма бакъда цхьачарна из къоабалде ца могаш, цхьа цу балхах ца тешаш санна, иштта моттиг нийсъенна цхьайола моттигаш я вай. Цхьа хӀама да вай керте хила дезар. Даьла къахетам Ӏадда белха наьха барт болча метте. ИйгӀача метте наьха Даьла къахетам Ӏадда белхац. Вай дехар дергдар, моллагӀа бахьан юкъе эттача а, къаьстта умо йолча хана а, нах вӀаший бекъалургбола къамаьл а, вӀаший бекъалургбола хӀама де йиш яц вай. Вай вӀаший дукха деза дезац. Вай цхьацца таьзеташка бахий нах нийслу, Ӏибадатагахьа нах нийслу, Даьла хьоахаваргахьа нах нийслу. Амма бакъда эгӀаргдолаш дола къамаьлаш юкъе даха йиш яц вай. Вай яха дезар малагӀа да? Дала вӀаший дукха дезар лолда вайна. Дала лазарах лорадолда вай. Дала во хӀама гаьна доаккхалда вай, яхаш, цу къамаьла тӀехьа латтаргда вай. Дала ший къахетамца из лазар укх мархий беттагӀа, цунна доазув а даь, укх мархий бетта чухь Дала дӀадоаккхалда из вайна тӀера а, бусалба мел волчоа тӀера а. Сийсара вай хьоахадаьдар, хьоахадаьр малагӀа дар, пайхамара васкеташ хьоахадаьдар вай. ЦарегӀа васкет дар цаӀ, малагӀа дар, гаргало лорае яхаш. Из гаргало лораяр деза хилар а, из гаргало бусалба дино чӀоагӀа лерхӀаме лоархӀилга а, цхьан васкетагӀа пайхамара васкет дар из. Тховсара дӀахо цунца хотталуш дола хӀама белгалдоаккхаргда вай. أيها المسلمون، لقد أمرنا الله عز وجل, Веза-Воккха волча АллахӀо ше вайга амар даьд, мишта амар даьд, بصلة الأرحام, гаргалолаш хотта аьнна. Ал Дала вайга даь амар да из. وحثنا عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано цу хӀаман тӀехьа сутара даьд вай, Элчан васкет да из. Мишта? فقال, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس, хӀай адам, аьннад пайхамаро. أفشوا السلام, салам доаржаделаш. وأطعموا الطعام, даа хӀама лелаш наха. وصلوا الأرحام, гаргало хотташ хилалаш, وصلوا بالليل, бийсан ламаз делаш, والناس نيام, адам дижа уллаш. Хьал, уж диъ хӀама да пайхамаро аьннар, صلى الله عليه وسلم. Салам-дош делаш, даа хӀама лелаш, гаргало хотталаш, бийсан адам дижача хана ламаз деш хилалаш. تدخلوا الجنة, ялсмала чугӀоргда шо, بسلام, моаршонца ялсмала чугӀоргда шо, аьнна, пайхамаро даь васкет да из. ТӀаккха цу юкъе цхьа васкет гаргалолца да-кх. والأرحام, уж гаргало яхар фу яхилга да из? Мишта кхетаде деза вай из? هم من تربطهم بالإنسان قرابة من ناحية الأب أو الأم. Из гаргало яхар фу яхилга да? Хьа хотталуш дола хӀама да из. Хьа вӀаший хоттавалар да из. Даь оагӀорахьа хинна а, е наьна оагӀорахьа хинна а. Гаргало хьа хотталуш яле, цунах гаргало оал. Иштта кхыйола гаргалолаш а. وتكون صلتهم, царца хоттавалар мишта хила деза? Гаргало хотта яхий вай? Ях. Мишта хила деза из гаргало хоттар? بالإحسان إليهم, царна дика де деза цӀа. Дика дар сенца хургда? بالقول, дика дош ала. والفعل, дика болх бе, дика хӀама хьайгара гучадаккха. وزيارتهم, царна зерате гӀо. وتفقد أحوالهم, цар хьал хатта, фу деш да шо, мишта да шун хьал. Даь оагӀорахьа бале а, наьна оагӀорахьа бале а, хьай гаргарча наьха хьал хатта. وتقديم الخير لهم, хьайгара цу наха дика хӀама хьалхадаккха, дика хӀама де яха маӀан да цун. Иштта болх ба цу гаргалолца вай лелабе безар. Из гаргало иштта теркал е йоах вайга. Дала из гаргало пайхамаро вайга яххача беса, Дала Къуръана тӀа яххача беса, из лелае а, тоае а Дала иман, товфикъ лолда. ومن الأرحام, цу гаргалолашта юкъе, التي ينبغي أن نعطيها المزيد من الرعاية, цу гаргалолашта юкъе цхьа гаргало ле хьона йоах, кхыча гаргалолашта Ӏа бечул чӀоагӀа теркам бе безаш, из гаргало Ӏа совъяккха езаш цхьа гаргало ле хьона йоах. ТӀаккха малагӀа я из? Кхыйола гаргалолашта юкъе Ӏа дукхагӀа теркам бе безаш, Ӏа дукхагӀа лархӀа езаш, хьо соввала везаш йола гаргало малагӀа гаргало я аьнна хаттар отт-кх. Я хьона الأخت, йиша я хьона из йоах. Хьал йишаца йолаш йола гаргало кхыча гаргалолал совъяккха езаш жайнашка белгалйоаккх вайна. فهي, из йиша, من أحن الناس على أهلها, ший цӀен нахах дукхагӀа къаьста-къаьста, цу ший цӀен нахаца дукхагӀа чам болаш, царга са а тувсаш, ше йоаккхаш йола, ха йоаккхаш йола саг я хьона йиша. ХӀана аьлча, цӀагӀара из маьре дӀаяхача, массаза цу даь-цӀа яь хьогаш, ший нах бӀаргагу хьогаш, уж тӀехьабахкарга хьогаш, дукхагӀа царца къаьста ха йоаккхаш йола саг, кхалсаг йиша я хьона йоах. Из йиша массаза а ший дегӀ, ший цӀен наха хьалха дӀакӀалоттадергдолаш, цу цӀен наха тӀайоагӀаш йола халон ший дегӀ кӀалоттадергдолаш, иштта нигат долаш хул хьона из йиша йоах цо. وقد ذكر لنا القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръано вайна хьоахадаьд, أنموذجا, хьехамаш хьоахадаьд вайна, къамаьлаш хьоахадаьд вайна, من هذه التضحيات, цу йишас ший вешийна хьалхара ший дегӀ мишта кӀалоттадаьд. Цу йишас ший вешийна хьалха мишта дика хӀама хьаде гӀертай, Къуръана тӀа хьехадаь моттигаш я из. МалагӀа я царех цхьа моттиг? Цхьа моттиг я Муса-пайхамар хьоахавеш метте, عليه السلام, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Из Муса-пайхамар ваьча шера хьежача наха ФирӀавн-паччахьага аьнна хиннад, укх шера Ӏовергволча кӀаьнка хьа паччахьалкхе дӀайоаккхаргья хьона, аьнна. Цудухьа цу шера Ӏа мел дувш дола маӀа бер ФирӀавнас дувш хиннад. Егаш йихи юташ хиннай, кӀаьнкаш боабеш хиннаб. Из болх шоай кӀаьнка бер кхераш, цун нанас, цун цӀен наха кхера а бенна, из кӀаьнк ваьлга гучадаргдолга хайча, из кӀаьнк яьшка чу велла, тӀоаргаца мо яьшка хьа а яь, додаш дола хи чу чутессав из. Миччахьа цхьанне хьавоаккхалва хьо, цхьаннахьа кӀалхарваргва-кх хьо, аьнна. Амма бакъда из яьшка Ӏочутесса дӀаяхача, берригаш нах чубахаб, فتتبعته أخته يوم ألقي في النهر, из кӀаьнк цар хи чу Ӏочукхессача дийнахьа денз хьа, из йиша цунна тӀехьа дӀаяхар хьона, йоах. Вожаш чу бахача чу а ца йодаш, цун йиша, Муса пайхамара йиша, цу яьшка тӀехьа цу хи юхе дӀаӀохайий из. Из яьшка цул тӀехьагӀа хьаийца ФирӀавн-паччахьага кхаьчар аьнна доагӀа, из акхар водаваь кӀалхарвоаккхаш вола Муса цу ФирӀавнах, цу ФирӀавнага дӀакхаьчар из, йоах. ودخلت على آل فرعون, ФирӀавна дезал болча из йиша чуяхар хьона тӀаккха, йоах цо. مخاطرة بحياتها, из ший дийна хилар, цар ший ер кхерам боллашехь, шийна цар зулам дер кхерашехь, из ший воша кӀалхарвоаккхаргволаш, из воша лоравергволаш, уж боллача метте чуяха эттар хьона из, йоах. قال تعالى, лакха вола Дала йоах, Дала фу йоах Къуръан тӀа: وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. Из Муса пайхамар цар хьаийцачул тӀехьагӀа, цу Муса пайхамара цхьаккха даа хӀама даа тугаш хиннадац цо. Из Муса пайхамар цу фусам-нанна хоза хеттав из, хоза бетташ да ер, дувцаргдацар вай, укхунна хӀама кхетадеш мичад ер, аьнна, иштта вита хиннав цо из. Амма бакъда Муса пайхамара цхьаккха даа хӀама даа тугаш хиннадац цо, цхьаккха кхалсагага дӀаваха тугаш хиннадац цо, яа хӀама яа тугаш хиннадац цо. Амма бакъда цу йишас чу а яьнна чу цу цӀагӀа, аьлар царга, йоах: аз шо тӀанийсде цу наха, цу бера даа хӀама хьокхаргдолаш, цу бера хьехам бергболаш волаш вола сага, цу кхалсага тӀанийсде аз шо, аьлар цо. Аьлча, нийсде, цо яа хӀама юаргйола кхалсаг йоалаяр аьлча, из нана юха тӀа а йига, цу наьнага цунна яа хӀама хьокхадеш, иштта из Муса пайхамар кхевар оттар аьнна доагӀа жайнашка. Амма бакъда бахьан малагӀа дар? Йиша тӀехьа яхар. فحفظ الله عز وجل لها سعيها. Къахетаме волча Дала ше, ший ер кхерашехь, из ший воша бахьанца тӀехьа яха йолаш йола йиша никъ боабацар Дала. Дала даькъалбир цун никъ, йоах цо. وذكر الله لموسى عليه السلام, Муса пайхамар воккха а хинна, Дала цунна пайхамарал денначул тӀехьагӀа, بذلك, из хӀама Дала хьоахадаьр цунна, иштта мишта хьоахадаьр, Къуръан аят да-кх из, цу заман чухь Муса пайхамара хьоахадаь хиннад из: إذ تمشي أختك, хьа йиша гӀаш яр хьона хьоца, хьона уллув яьнна, цу хи юхе дӀа. فتقول, аьлар цо, ФирӀавн волча чу а яха: هل أدلكم على من يكفله, из кхевергвар аз воалаве шоана, из белгалваккх аз шоана, аьнна, йишас аьлар, аьнна, Дала Муса пайхамарга цун йиша иштта дика хинна хилар Дала вахьи даь, Ӏодоссадаь, из дош хьоахадаьр хьона, йоах. Хьажал, иштта Муса пайхамарца из йиша дика хинна хилар хьоахаду. ЦӀаькханахьа: وقد تقدم الأخت أخاها في حال الخطر. Цхьа унзара ха енача хана йиша мишта болх эттаб аьлча, цхьа тӀем болча метте йиший цӀен-да а лаьцав, йиший воӀ а лаьцав, йиший воша а лаьцав. Хьал, воша ва цун лаьцар, мар а ва цун лаьцар, воӀ а ва цун лаьцар. Амма бакъда из лаьцача наха цу йишийга аьлар, йоах. Фу аьлар? Хьал, е кхоъ мукъавоалийтаргвац хьона. Укх кхаьннех цаӀ хьа мукъавоалийтаргва, юхе бисараш боабергба. ТӀаккха йишо фу аьлар аьнна доагӀа? Мар хоржаргва цо, воӀ хоржаргва цо, воша хоржаргва цо. Йишо аьлар: فقالت الزوج موجود. Мар маьре яха хьахиннав, мар-м хьакоравоагӀа, аьлар цо. والابن, воӀ, аьлар цо, مولود, хьаваь ва, воӀ-м хьаво, аьлар цо. Амма бакъда والأخ, воша-м, مفقود, цӀа воацаш хьа воша висарий, цӀа воша дӀавоале, воша кхы хилац, аьлар цо, воша хьамукъавалийта. Аз вехар воша ва, аьнна, йишас воша харжа моттиг иштта цӀаькха жайнашка хьоахаю. وقد كان من هدي النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара лелабеш наькъах да-кх, إكرام الأخوات, йишийца лерхӀам бе безалга пайхамаро вайна хьахьекха никъ ба. فلما جاءته شيماء яхаш хиннай, بنت الحارث йоӀ, أخته, пайхамара йиша я из, من الرضاعة. РазаӀатах яхар фу маӀан да? Пайхамар воккхаваьча кхалсаго, цо доккхадаь дола бераш е цун бераш пайхамара разаӀатах бола йижарий хул уж. Цхьан кхалсагах ба кхаба уж, цудухьа царех разаӀатах бола воша-йиша я оал. Шайма яхар пайхамара йиша хиннай из разаӀатах. Из пайхамара йиша енай аьнна хезача, со пайхамара йиша я аьнна цо аьнна цхьан метте нийсъенна болх хилча, пайхамара тӀайоалаяьй из. Я РасулаллахӀ, иштта хьа йиша я йоах хьо, Шайма я аьнна. Пайхамара ейзар из. وبسط رداءه لها, пайхамаро ший тӀера аба Ӏо а яьккха, из аба Ӏо а йилла, цу аба тӀа Ӏохоайир из, йоах цо. فأجلسها عليه ودمعت عيناه. Цу йиший Шаймаи бӀаргех хий Ӏодахар цун, пайхамара из иштта шийца лерхӀам бича. وقال لها, пайхамаро аьлар цунга: إن أحببت, хьона нагахьа санна дезе, أن ترجعي إلى قومك, хьай нах болча хьо юхаяхийтар хьона дезе, аз юхайохийтаргья хьо, аьлар цо. أوصلتك, وإن أحببت, нагахьа санна хьона дезе, فأقيمي عندي مكرمة محببة, сайна гарга нагахьа санна аз хьо йитар хьона дезе, аз сий деш йолаш, лерхӀам беш йолаш, сайна юхе юхаюттаргья хьо, аьлар цо. ХӀаьта цу Шаймаъас, сай нах болча дӀа цӀа яхийта со аьлча, فأسلمت, иман диллар цо. وأعطاها إبلا, пайхамаро инкал елар цунна. وغنما, жа а далар цунна. وخيرا كثيرا, кхы а дуккха дикаш а денна, дӀа цӀа йига из аьнна, пайхамаро иштта иман диллийта накъаяьккхар, Шайма яхаш йола ший йиша аьнна хьоахадаьд. Хьал пайхамаро цу йишийца бе безаш бола лерхӀам хьахьекха, пайхамара никъ ба из, пайхамара суннат да из. واقتدى الصحابة, пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, رضي الله عنهم بالنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара тӀехьа асхьабаш баьржаб. فكانوا, уж, يعتنون بأخواتهم, шоай йижарашца теркам беш хиннаб уж. ويقومون مقام آبائهم, дай дӀабаьлча, цу даь когаметта дӀаэтте, цу йиша эшаш дола хӀама, яхача хана маьре йодаш дале, цунна гаргало лораяр дале, цу тӀехьа отташ хиннаб уж. فيحسنون إليهن, цу шоай йижарашца дика болаш хиннаб уж. Царна гӀулакх деш хиннаб уж. Царна эшаш долча хӀаман кийча болаш хиннаб уж. قال جابر, йоах, بن عبد الله воӀ, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена: إن عبد الله هلك. Цу Жабира йоах, ший да Ӏабдуллахь валар, йоах цо. وترك تسع بنات, ийс йоӀ йихийсар цун, йоах цо. Укхун йижарий ба-кх уж, ийс йиша. Йихийсача, тӀаккха фу деш ба ахьа да, ер воша ма вий цар, саг йоалае езаш ва ер. Уж йижарий ба. فأحببت, сона дийзар, йоах цо, أن أجيء بامرأة تقوم عليهن وتصلحهن. Ай, саг йоалаяр дийзар сона, малагӀа саг йоалаяр дийзар сона, йоах цо. Цу сай йижарашка хьожаргйолаш, царна доал дергдолаш, царца дика хургйолаш йола саг, из лаха гӀертар со, йоах цо. Ханагахьа йоккхагӀа яле а, дикагӀа йола кхалсаг цу сай йижарашта накъаяргйолаш. ТӀаккха из ха а хайна, цо из саг лаха а лаха, цу йижарашца дика хургйола саг из цо йоалаяьнна, пайхамаро фу аьннад хьажалахь, пайхамаро цунна баьккха ловца. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, элчано аьлар: فبارك الله لك, Дала беркат долда хьона, Жабир, аьнна, пайхамаро ловца баьккхар цунна, йоах. Цу сий долаш долча хьадисагахь иштта из Жабир веза хилар, из цо дар бахьанца веза хилар, йижарашца из дика хилар бахьанца иштта веза хилар хьоахадаьд. لأنه اختار امرأة ترعى أخواته, ший йижарий лелабергболаш, царна доал дергдолаш йола кхалсаг цо харжар бахьанца. فقدم مصلحتهن على رغبته, ший дегӀа дезаш долча хӀамал, цу йижарашта маслахьате дола хӀама, царна дикагӀа дола хӀама цо хьалхадаккхар бахьанца. Из дикал кхаьчар цунга, пайхамаро ловца баьккхар цунах. Мишта баьккхар цунна пайхамаро ловца? فبارك الله لك, Дала беркат долда хьона, Жабир, аьнна, пайхамаро ловца баьккхар цунга. إن من أوجب صور البر بالأخت, йишийца дика хилар фу яхилга да из? أن نوفيها حقها في الميراث, цу йишийна доагӀаш дола хьакъ дӀадалар да. Масала, да вале а, нана яле а, дукха вежарий ба, цу йишийна цу даь хӀамах диса дале а, наьна хӀамах диса дале а, цун вешех дале а, моллагӀа цун мирасаца доагӀаш дола хӀама цунна дӀа ца луш юхаозадеш. Амма бакъда хьо цунца дика хилар важиб долаш долча хӀамах, дика хилар важиб долаш долча хӀамах малагӀа да, цунна доагӀаш дола хӀама, хьаледа хьона доагӀа хӀама, аьнна оалаш, из юха ца йоаккхаш, цу хӀаманга из кхоачар да. الذي كتبه الله عز وجل لها, къахетаме волча Дала цунна яздаь хинна дола, цунна Дала хьожадаь долаш долча дикача хӀаманга из кхоачар да. وإن إكرام الأخت, йиша лерхӀар да хьона, йоах, йишаца Ӏа лерхӀам бер да хьона, мишта бе беза цунца лерхӀам? بالهدية, совгӀат даларца. СовгӀат даларца, моллагӀа долаш дола цунна дика хӀама дарца, цунна дика хетаргдола хӀама дарца, ويؤلف القلوب, цун дегаца эрбезам лоаца болаш дола хӀама, из болх барца. ويرسخ المحبة بين الأخت وأخيها, иштта вӀаший совгӀат луш хиларца, цунна дика хетар деш хиларца, цу вешийи йишийи юкъе болаш бола безам чӀоагӀбеш дола хӀамах хӀама да хьона из, йоах цо. ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар кхайка-кхайкав, из хӀама де яхад пайхамаро. Мишта яхад цо? فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах: يد المعطي, дӀалуш волчун кулг дий, йоах пайхамаро, العليا, лакхердар из да хьона, йоах цо. ДезагӀдар из да хьона. وابدأ, дӀаволалелахь, بمن, цунца, تعول, Ӏайха доал деш, Ӏайха лелабеш бола нах бий, эггара хьалха Ӏайха хӀама луш хилча, царца дӀаволалелахь, аьннад. МалагӀа ба Ӏа доал дераш? Ӏа хьоахайов: أمك, хьай нанна хӀама лелахь, аьннад. وأباك, хьай даьна хӀама лелахь, аьннад. وأختك, хьай йишийна хӀама лелахь. وأخاك, хьай вешийна хӀама лелахь. ثم أدناك, тӀаккха тӀехьа воагӀачоа, أدناك, тӀаккха тӀехьа воагӀачоа луш хӀама лелахь, аьннад. Хьал, цу Элчан хьадисо фу йоах? Нанна лелахь, даьна лелахь аьлча, да-нана дӀадаьнначул тӀехьагӀа кхоалагӀа оттаваь волаш вола саг йиша, йишийна лелахь, аьннад. فذكر الأخت, йиша хьоахаяьй, بعد الأم والأب, нани да ваьнначул тӀехьагӀа, иштта из еза хилар хьабелгалдоаккхаш. ورغبنا في رعاية الأخت, из йиший болх теркалбергахь вайга чам тӀа а бахийтаб пайхамаро, теркалбе из, аьннад. وإعانتها, цунна гӀо дергахь, цунга хьажаргахь, йиша маьре яхайра аьнна, тӀера далац, цун гаргало йолча гӀо, цун гаргара нах болча гӀо, цунна фу эш я хьажа, цунга хьа хьал мишта да аьле хоттам бе. وجعلها, из йиша яьй, بمكانة البنت, йоӀа когаметта лоархӀ из, في المحبة, дукха езаргахь. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано мишта йоах? Элчано йоах: من عال ابنتين, ши йоӀ кхеяь саг, أو ثلاث بنات, е кхо йоӀ кхеяь саг, أو أختين, е ши йиша кхеяь саг, أو ثلاث, е кхо йиша кхеяь саг, أخوات, حتى يبن، أي ينفصلن عنه بتزويج أو موت, е маьре яха, е Ӏоажал хьакхаьча, дий хьа мичад Ӏоажал кхаьча, хьайх из къасталца, царна эшаш долча хӀаманга хьо хьажача, كنت أنا, сои, وهو, из хӀама леладаь волаш вола саги, كهاتين, иштта ши пӀелг хьалхьекха, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم، وأشار بإصبعيه السبابة والوسطى, ши пӀелг хьалхьекха, е ши пӀелг санна ялсмален чу цхьанне хургда-кх тхо, аьлар пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Иштта дика хӀама хьадеш мел вар Дала пайхамара новкъост волва ялсмален чу. فيتبوأ من الجنة, ялсмален чу цу саго, الدرجات العلى, лакхагӀа дола дарж лоацаргда цо. ويكون فيها, цунгахь, رفيقا للنبي, пайхамара новкъост хургва из, صلى الله عليه وسلم. ومن أهم صور البر بالأخت, цу йишийца дика хила воалле хьо, цӀаькха сурт да хьона цун, мишта хила веза. الوقوف إلى جوارها, миччахана эшача хана цу хьай йишийна лоаллах хьо отташ хилар да хьона из. ومساعدتها, Ӏа цунна гӀо деш хилар да хьона из, في أزماتها, цунна хало йолаш хӀама тӀакхаьчача, Цунна эшача метте хьо уллув латташ, хьо новкъост хилар да хьона из. والاجتهاد في حل مشكلاتها, моллагӀа цунна тӀадена долаш дола цхьа хӀама, мушкил долаш дола хӀама, цунна хала даьнна долаш дола хӀама, из хьадаста гӀерташ, из дӀадаккха гӀерташ, цунна паргӀато е гӀерташ хьо уллув хилар да хьона. فبأخيها, цу вешийца يقوى ضعفها, цу йиший ийша хилар, цу йиший низ ца хилар, из ийша хилар, чӀоагӀа хьано ду хой хьона, йоах, вошаца чӀоагӀлу хьона цунна, йоах, цунна эшам. МоллагӀа долаш дола хӀама, хьал са воша иштта ва-кх, са воша воагӀаргва-кх хьа, са воша сона тӀехьа вена вар-кх, са воша со волча хинна вар-кх аьнна, цунна болаш бола эшам чӀоагӀбеш вола саг малагӀа ва, цун воша ва хьона, йоах. وترفع رأسها, Ӏочубаха болаш бола йиший корта хьалъайбеш вар малув, цун воша ва хьона, йоах. Иштта цу йишийца лерхӀам бер вай сутара ду жайнахь, пайхамара хьадисаш ду, Къуръан аяташ ду, из йиший хьакъ лорадергахь, цу йиша гӀо дергахь, цу йиший сий дергахь, цунна хозал гучаяккхаргахь. Иштта уж мо долаш дола хӀамаш я, وهذا واجب شرعا وعرفا. ШариӀато важиб даь хӀама да хьона из. Адамий Ӏадато важиб даь хӀама да хьона из. سواء كانت شقيقة, из йиша нанас даьна Ӏаяь яле а, أو أختا لأم, е нанас кхычахьа яь яле а, أو لأب, е даьна яь яле а, бе-баш яц хьона, хьа йиша я хьона из. ولكل منهن, царна хӀаранена цу кхалсагах, حقوق, хьакъ да хьона, على أخيها, цу шоай вешех дакъа доал хьона цар, хьакъ доал хьона цар, иштта цу йишийца дика хилар, иштта йиший хӀама чӀоагӀдеш да хьона, йоах. وأما من كان له أخت, ший йиша йолаш вола саг, قد انقضى أجلها, дукха нах ба-кх Ӏоажал кхаьча-кхаьча йижарий Даьла кхеле дӀабирза. Иштта хилча, ولحقت بربها, Далла духьалъяха йиша еннай, масала, فإن صلتها تستمر بعد وفاتها. Йиша еннай аьнна, цу цӀенца йолаш йола гаргало хоаде бокъо йий хьа? Яц. Из гаргало хоттар дӀахо дӀаяха еза хьона из. بتفقد ولدها, хьай йиший воӀ фу деш ва хьожаш, хьай йиший воӀага хьал хоатташ, хӀана аьлча, Элчано, صلى الله عليه وسلم، حيث اعتبر رسول الله صلى الله عليه وسلم, из йиший воӀ теркалваьв пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу нахах волаш, цу тайпанах волаш санна. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хаьттар аьнна доагӀа, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, иштта ансарах болаш бола нах гулбаь: أفيكم أحد من غيركم, шух воацаш кхы вола саг вий шоана юкъе, аьнна, пайхамаро хаьттача, فقالوا, цар аьлар: لا, вац кхыча къаман, кхыча наха, кхыча тайпан саг вац тхона юкъе, إلا ابن أخت لنا, тха йиший воӀ ва тхона юкъе, кхы наьха саг вац, аьлар. فقال صلى الله عليه وسلم: إن ابن أخت القوم, наьха йиший воӀ, منهم, цу нахах ва хьона, из наьха вац хьона, из цар ва хьона, аьнна, пайхамаро белгалдаьккхар, йоах. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Из йиша дӀаяьнна яле а, цу йиший воӀаца йола гаргало лелае, йоах. وصلة زوجها, найцаца йолаш йола гаргало, из дӀаяха йиша дӀаяьнна яле а, енна яле а, цу хьай найцаца йолаш йола гаргало лелае, йоах хьога. والدعاء لها, цу хьай йишийна дуӀа де, йоах хьога. Цунна тӀехьа сагӀа даларца, дуӀа дарца, цунна маьл кхайкабарца из гаргало дӀа ма хадийта, йоах. وقضاء ديونها, нагахьа санна цу йишийга доаллаш декхар дале, из декхар кхыметтел дӀадаларца гаргало лораелахь, йоах. والوفاء بنذرها, цу йишас тӀаийца хӀама хинна дале дийна йолча хана, из кхоачашделахь, йоах. فعن ابن عباس дийцад, رضي الله عنهما، قال: أتى رجل النبي, цхьа къонах вера пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم. فقال له, цунга аьлар цо: إن أختي, са йиша, نذرت أن تحج, хьажол де тӀаийца яр из, Макка гӀоргья со аьнна тӀаийца яр из, وإنها ماتت, еннай из, аьнна. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар: لو كان عليها, цу хьа йишийга, دين, декхар доаллаш хилча, أكنت قاضيه, из декхар дӀатокхаргдарий Ӏа, аьнна. قال: نعم, токхаргдар аз, аьлар цо. فاقض الله, цу Даьла декхар дӀалелахь, аьлар цо. وهو أحق بالقضاء, кхоачашдерца тӀех хьакъ долаш да хьона из Даьла декхар, аьнна. فكم تفرح الأخت بزيارة أهلها. Хьал масса йиша, йоах, цӀагӀара цун вежарий, цӀагӀара нах зерате баьхкача гӀадйодаш. Цунца цхьана ший мара хьалхашка, ший къонгашта хьалхашка, ший сий лакхдоалаш хеташ, ше волча воша веча, ше волча цӀагӀара саг веча, из сий лакхдоалаш хеташ, масса йиш я хьона, йоах. Тахан мархий бутт ма бий ер, мархий бутт дӀабаьлча, дукха ба вай кхалнах арахьара дӀаиха йижарий ба маьре. Амма бакъда цӀагӀара саг вахача, цу хӀаманца доаккхал деш, уж боагӀа яхаш царна кечам беш, цунца цхьана шоай сий лакхдоалаш хеташ, иштта кхалнах ба. Цудухьа царна зерате гӀо, царца йола гаргало лелае, йоах вайга. فمن حرص على ذلك, цу йишийца йолаш йола гаргало лелаяь саг, хьал цу йиший дог хьийста саг, цу йиша эшаш дола хӀама денна саг, маьре йоде, из маьре яхийта хьажар, цун гаргара нах лорабе хьажар, цунна эшаш долаш дола хӀаманца уллув лаьттар, цунна гӀо даьр, أكرمه الله تعالى, лакха вола Дала лоархӀаргва хьона из, йоах, في الدنيا, дунен чухь лоархӀаргва хьона из, والآخرة, къематдийнахьа Дала сий дергда хьона цу сага. وكم من رجل, къонах масса ва, وصل أخته, ший йишийца цо гаргало лораяр бахьанца, وأكرمها, цу йиший цо сий дар бахьанца, فأعقبه الله عز وجل سعادة في الدنيا, Дала дунен чухь из даькъала веш, وسعادة في الرزق, рузкъангахь Дала из даькъала веш, وبركة في العمر, ханагахь Дала цунна беркат деш, والأولاد, дезалгахь Дала цунна беркат деш, масса къонах ва йишийца цо лелаяь йолаш йола гаргало бахьанца. وكم من فقير, масса къе саг ва, йоах, أغناه الله, Дала вӀаьхий ваь, بسبب قيامه على أخواته, ший йижарашта гӀулакх де из оттар бахьанца, масса къе вар Дала вӀаьхий ваьв хьона, йоах цо. Хьал иштта чӀоагӀа лаьрхӀа да царца йолаш йола гаргало лораяр. Къахетаме волча Дала ше из гаргало, кхыйола гаргалолаш а лорае, царна теркам бе Дала иман, товфикъ лолда вайна. Хьажал, иштта бехке гаргало я йишийца яр а я, даьца-наьнаца яр а я, вешийца яр а я, моллагӀа кхы йолаш йола гаргало. Цу гаргалоло дуӀа ду, йоах: Везан Даьла, со хеттар хьайх хотталахь, Везан Даьла, со хоадаьр хьайх хоадавелахь, яхаш. Цудухьа гаргало лорае еза, дагадеха долаш дола ирча хӀамаш гаргалолгахь леладе йиш яц, ирча дош ала йиш яц, во хӀамаш кхестаде йиш яц, моллагӀа оалаш дола хӀама из гаргало боча лелаеш. Гаргарча нахаца долаш дола гӀулакх, эггара хозагӀа дола гӀулакх дӀахьокха гӀерташ, цу хӀаман тӀа лоаттаде деза. Тахан эттар хала ха я вайна, хала зама я вайна. Адам цӀагӀа саца ха я ер. ДӀай-хьай бахар кӀезига долаш ха я ер. Аьттув болаш беса йишийна хӀама дӀахьийта. Хьай гаргара сага хӀама дӀахьийта. Тахан телефон дӀатеха, хаттар де йиш я, вӀаший къамаьл де, вӀаший хоза гӀулакх лаца, уж моттигаш теркалъе аргдар вай. Дала вӀашта юкъе йолаш йола гаргалолаш тоае, вӀаший дукха деза. Дала эггара дикагӀа долча хьалагахь вай хьал хувцаргдолаш, Дала укх мархий бетта чу ший къахетаман кӀал совцадолда вай. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله, Даьлагара гешт дар дех аз, وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даь долаш долча воча хӀамах дехкеваьннав со, сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله, Дала вай массане тоба къоабалдолда.